Storm the front! Ja gut, enkri mal klar geh. Locker. I'm looking for a new hideout. Ja, Buam, sammelt eich emal. Wenn, dann alle uff emal, gell? Attack 'em! Tiger, halt di fest. Jetzt bloß im Wickert. Woll. Go! Come on! Let's get a little bit closer. Sniper, angetreten. You'll be surprised. And you thought you were safe. Was is do hinten, hä? Aa noch net genug. Feuer! Aber kaa Panik. And go! I'm ready. Go, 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 go! Ladies, neihalten. Jawohl. Oh, you found me. Move it! Oh, you found me. I'm ready. Go, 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 go! Pass auf. Der Kiwi noch. Nochmal Ladung. Geht das? I see you. You don't see me. You're on my list. So kann ma e bissel Munition sparen. Weil wenn du mit dem Panzer machst, musst du grad nachladen. Let's get a little bit closer. And you thought you were safe. Ja, gut. Feige erschossen, gell? Surprise! Move it. Advancing to waypoint. Advancing to waypoint. Come on! Come on! Okay, Sniper, wie schaut's denn aus? Is er fort? Schon, oder? Oh, you found me. Oh, you found me. You're on my list. Du, sag mal. Schau mal nach. Oh, you found me. You're on my list. They won't spot me there. You'll be surprised. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Ladehemmung. You'll be surprised. I'm looking for a new hideout. Ja, Mann, die müssen die schießen schon. Die Streckern. Ein Streck an der Front. E bissel schlecht, hä? We're shot at! Sniper at your service. Was ist da? Eine Flak. Nimmer lang. I've hit! Das war die Flak. Sniper at your service. Move! Ja gut, hol die anderen. Hold on, comrades! And go! Meine Sniper streiken. Oh, war noch gut. Mann, ich kann e bissel länger dauern. What happened? Okay, let's move. Okay, Ladies, antreten. Move on, comrades. Die rennen ja so weg. Give 'em hell! Etwas mühsam, bin ich aa mol dran. Attack them! They're attacking us! Go, go, go! Fire! Yes? Pass auf. Die muss jetzt zusammenflicken, gell? Na gut, war schon. And go! We're on the move. On my way! I see you. You don't see me. I'm looking for a new hideout. Wie schaut's denn aus? Geht das net beim Pflaster? Ja, pass auf, jetzt stehen noch. Da rund, gell? Aber nicht viel. Move on, comrades. Go, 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 go! Wobei, vielleicht sollt ich den Weg losen. Was hammer denn da? Ein Panzer IV oder so? Give 'em hell! Now they got the sights on us! In Deckung! Move on, comrades! Mann, die sind ein bissel sauer. Under fire! We lost blood! And go! Let's drive! And fire! On we go! Ja gut, rammen wir mit dem Panzer weg. Hört das. Charge! I'm hit! Also, man hat der Sanitäter. Aa nimmer der Schnellste. I'm looking for a new hideout. Here we go. Who needs my help? Nein, Mann. Let me through. I'm a medic. Ich seh schon, der fliegt die von hinten zusammen. What's your order? Here we go. Oh, you found me. Surprise! Aha, der Sniper mag wieder. Der hat seine Kugel wieder gefunden. What are your orders, Commander? Und dann prügel die mal. Den da weg. Storm the front! Voll. Go, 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 go! Under fire! Boom! In Deckung. Charge! Der hat ein bissel schlechte Laune. And go! Let's get a little bit closer. Okay, Leute. War da hinten noch mehr? Zumindest da rum hat, gell? I see you. Ja gut, schau mal durch. You don't see me. Let's get a little bit closer. Sniper at your service. Ja, pass Alter, meine Jagdbomber. Die könnt ich noch einpfeffern. We're under attack. I'm looking for a new hideout. Let's get a little bit closer. Engines ready. Könnt ich wahrscheinlich gleich mei Artillerie brauchen. Let's get a little bit closer. I'm looking for a new hideout. I'm looking for a new hideout. Charge! Vorsicht, da kommt er. Sniper at your service. Oh, I see you. You don't see me. Oh, you found me. Here we go again. Rein in Deckung. Come and get some. Jetzt bin ich hab ich herausgefordert. Charge! We'll get you. They're shooting at us. On the front. Attack! Under fire! Fire at will. Under fire! On my way. Attack them! Charge! Under fire! Ja, pass auf, er ist demoliert. Komm rüber, du. We're under attack! What's next? Advancing to waypoint. Du, fahr mal weg da. Der heilt mich auch. What's up? Okay, let's move. They won't spot me there. We need more ammo. Ja, pass auf, er braucht Muni. Order confirmed. Ich kann noch umgehen. Move on, comrades. Er braucht ein Pflaster. Ja, Mann. Sonst noch jemand Wünsche? Order confirmed. What's the order? Pass auf, er ist wieder fit. Vieri da. Wie schaut's aus mit dem Sanitäter? What's your order? Der bescheuert. Der Sniper. Da ist er. Yes? Hier da vorn. Kann er was, warum, gell? Okay, let's move. They won't spot me there. Okay, Mann, wie schaut's denn aus? I can watch him from over there. Ja, hat er gesagt, ich muss alle Einheiten weghauen. You'll be surprised. Ja, gut. War's das? Nicht, oder? I'm looking for a new hideout. I can watch him from over there. They won't spot me there. I can watch him from over there. Hier, Nazis, ah, da sind se. Oh. I can watch him from over there. Ah, ich seh schon. I'm looking for a new hideout. Wie in den meisten Fällen. Aber Go, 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 go! Sei Begrüßung hat er haben. What's that? Fire! Oj. Need a medic! Under fire! There's something over there. De beste Taktik wars net, gell? Jetzt hab ich verloren. Come on! Gottes Willen. Start the engine. There's something over there. He's coming. Eliminate them. Under fire! Attack! Attack! Charge! We're shot at! Attack! Under fire! Yes. Here we go again. Let's get a little bit closer. Okay, Leit. Die san futt, gell? Allerdings hab ich zwo Bazooka verloren. They won't spot me there. Aber gut, gell? Meine Verluste halten sich in Grenzen. Let's get a little bit closer. Da dürft allerdings noch e bissel was hinten sei. Let's start. I see you. You don't see me. Let's get a little bit closer. Let's get a little bit closer. I'm looking for a new hideout. Warte mal, ein Tiger. Da hau ich mal, hau den rein. I see you. You don't see me. Come on, move! Panzermarsch. Go and get him! Oh, you found me. Oh, Sniper, they won't spot me there. Jetzt mach ich wieder e bissel kreislig. Sniper at your service. Go! Attack! We're under attack! And go! Fire at will! Let's move! I'm hit! Fire at will! Fire! They're attacking us! Pardon? Scheiße. Attack! Meins Lager, wie sie angeschlagen. Das sind die Strapazen. Let's get a little bit closer. Aber scheinbar war das noch nicht alles, hä? I'm looking for a new hideout. I see you. You don't see me. I'm looking for a new hideout. Pass auf. Was sagt die Wehrmacht? I can watch him from over there. Haben Sie noch was für mich? I can watch him from over there. Du darfst natürlich wieder jeden Feind neirennen. Oh. I can watch him from over there. Komm, dann lauf einmal. Let's get a little bit closer. Move! Everything's going according to plan. Freunde, da kommen's. Start the motor. Let's move. Warte mal. Medical supply at your service. Ja, Mann, haus mit die Pflaster. Yes, Commander. Pass auf, den lod ich noch. Dann kann er noch e bissel für mich ballern. Go! I can watch him from over there. I can watch him from over there. That's a go. Okay, Sniper, wie schaut's denn aus? I'm looking for a new hideout. Schau mich noch. Let's get a little bit closer. And you thought you were safe. I can watch him from over there. We're shot at! Start the motor. Ja, der Lümmel. Who is it over there? We're under attack! Ja gut, kurz und schmerzlos, gell? Wir haben's.